Tere, head kaastöölised! Mina olen erateadur Ave Koršič. Mul on rõõm teiega taas kohtuda, kahjuks küll jälle videovahendusel. Ja ma annaksin teile hea meelega ülevaate teie endi vastustest, aga alustame sellega, et meil on selline koroonaajale kohale väike kokandussaade. Keedan kartulit, sellepärast et teie vastustest tuli ka välja, et kui oli kellelgi kevadel külmetushaigus, siis muu hulgas raviti seda köha ja külmatunnet ka kartuli auruga. Nii et siin meil kartul keeb. Lõhnab hästi. Ma väga lähedale ei lähe, muidu põletan ennast ära, aga ma arvan, et mõjub väga kõnasti. Ja ma arvan, et kellel iganes oli kevadel probleeme, kes kasutas kartuli auru, siis sellest on väga suur kasu. Mida te muidu veel kirjutasite, mis te kasutasite, oli kindlasti tee. Mul on siin ka vesi valmis, teeme piparmündi teed. Ja no loomulikult paratsetamool oli inimestel olemas, kui ikka oli vaja hambavalu vastu ja muidu valu vastu. Ja sõime päris hästi, ka teie vastustest tuli välja, kellele toodi kotiga ukse taha, kes käis ise poes ja tuli selliseid märkuseid ka, et tõesti ümber mõõdule hakkas mõnele mõjuma, ei olnud seda liikumist piisavalt palju, aga hea meel on selles osas, et te ikka käisite väga palju ringi ja väga palju jalutamas ja te väga palju suhtlesite oma peredega, oma tuttavatega, seda oli suur rõõm lugeda. Nii, ja vaatame, kuidas meil kartul keeb. Kartul keeb väga hästi ja kuna see kartul lõhnab nii hästi, siis ma teen ühe aurukuuri endale veel, nii et lubage üks hetk mulle. Ma arvan, et kui mul oleks köha, siis ma praegu juba köhiksin, sellepärast, et põsed on juba kuumad. Nii et see on tõesti üks väga tore. Mis te veel kirjutasite? Küüslauku. Küüslauku sõite mett, moosi, ja kõike muud sellist tervislikku ja mul oli hea meel tõdeda, et teil oli kodus päris palju asju olemas, nii et suur rõõm, et te püsisite võimalikult terved ja keegi teist, kes te meile vastasid, ise haigeks ei jäänud, ehkki oli mõnel ka kahtlusi, et äkki ikkagi oli korona, aga mul on väga hea meel tõdeda, et olete kõik kenasti tervise juures ja suur aitäh kõikide vastuste eest. Kohe tuleb siia järgi üks väike slideshow, kus ma räägin täpsemalt, mida teie ise kirjutasite, aga siia juurde ma tahaksin anda teile vastu oma kogemuse minu kevadest, eelmisest aastast. Loomulikult jäin kodutööle, loomulikult tuli käia palju väljas, et liikuda oli vaja. Loomulikult oli lasteaia laps kodus, temaga tuli ise tegeleda, samal ajal ka tööd teha. Ja tõesti oli tore see, et see kevad, mis oli küll ühtpidi suurte piirangutega, aga pakkus väga palju vabadust käia looduses ringi ja lihtsalt liikuda ja tunda külmast tuulest ja päikesest mõnu. Ja räägin ühe oma terviseloo ka. See võis olla aprillis, ma arvan. Oli küll väga ilus pühapäevane päev, aga hästi külm tuul. Väga tugev tuul ja käisime Lõuna-Eestis natuke jalutamas ja matkamas. Juuma külma sain, sest et esmaspäeval tundsin, et siit on midagi väga imelikku, natuke nagu krõbiseb või kõriseb, ei tea, mis on. Ja tegin teed, jõin teed, võtsin paratsetamooli ja pärast selgus, et ei olegi vist päris hingamisprobleem, et oli hoopiski seede häired. Ja kuidas ma ennast ravisin, jõin mitu nädalat värska vett. See oli minu retsept. Aga kui ma nüüd kaks korda kartulikuuri olen ära teinud, siis nüüd võiks võtta ühe piparmündi tee, et ma lähen ja panen tee tõmbama. Nii. Nüüd me oleme jõudnud kartulte juurest ühe minu lemmik teeni. See siin on piparmündi tee. Väga hea. On küll apteegist ostetud, ei ole päris aiamaa piparmünt, aga ta on siin natukene aega tummanud. Nii et proovime ära. Praegu on talv. Hea võtta üks longs piparmündi teed.
ja suhkru asemel mesi, täiesti puhas, Eesti maama. Paneme ühe korraliku meelusika täiega. Ja lasta siis aga sulab. Lõhnab väga hästi. Ja mis siis muud kui meie väikese köögi episoodi lõpetuseks. Jääge terveks ja olge positiivsed, aga negatiivselt. Aitäh! Väga hea. Koroonaviiruse saabumine Eestis puudutas meid kõiki, nii neid, kes haiguse tõttu jäid koju või enese isolatsiooni ja kõiki meid teisi, kes me olime eriolukorras, töötasime kodus või tegime kaugtööd või pidime vastupidi sõitma igal pool ringi ja aitama inimesi. Ja me tervise küsimustikuga tahtsime teada, et kuidas teie selle kõigega olete hakkama saanud, millised on teie kevadised kogemused või suvised kogemused, mida te kartsite, kuidas te otsisite oma muredele lahendusi, kas teil oli kriisivarusid ja mida see aeg meie elus üldse muutnud on. Vastused saabusid arhiivi väga mitmel moel, nii meie kogumismooduli Krat kaudu kui ka e-posti teel. Ka tavaposti teel tuli palju vastuseid ja lisaks kirjutasid arhiivi juures tegutseva eluloringi kirjutajad ka oma muljed kevadest. Minu poolt suur aitäh teile kõigile, kes te vastasite, kogusite veel lisaks ja saatsite ka mitut vastust. Suur tänu selle töö eest. Ja nüüd ma annakski väikese ülevaatega sellest, et mida te meile kirjutasite. Ja mis silma torkas nendest vastustest oli kindlasti see, et elu jäi soiku. Püüti küll suhelda oma lähedastega, helistati ja kirjutati, vesteldi videovahendusel. Olid ka hirmud. Üks asi oli see, et võis ise saada koroonaviiruse kuskilt, aga hirmu tunti ka selle üle, et kui nüüd eriolukord ära lõpeb, et siis inimesed unustavad kõik reeglid ja kohe jälle haigestumine kasvab. Ja mis oli mureks ka sellel ajal loomulikud pulmad ja sünnipäevad, aga ka matused. Inimestel oli mure sellega, et ei saa oma lähedasi nagu kord ja kohus ära saata. Siis oli teine teema väga oluline meie kõigi jaoks, kuna me just ka tulime köögist, söömine ja meie kehakaal, mis põhjustas nii muret kui ka huumorit. Hea pool on see, et kui on vaja maski kanda, siis rannahooajal keegi siin rannas enam ära ei tunne, söö aga rõõmuga. Aga kui ikka kehakaal koguneb, siis ainult hommiku võimlemisest ei aita. Ja oli väga tore, et me saime ka ühe hea kapsasuppi retsepti. Kui on kodus omal osad varud olemas, natukene lisad juurde ja siis saad veel mehe käest kiita ka, et on üks hea supp küll. Ja millega siis veel vaeva nähti, olid hambavalud inimestel, mida võimalused raviti paratsetamooliga, olid köhad nohud, mida raviti ka tee ja küüslauguga ja oli näiteks ka nahapuletiku probleem, mida siis ka raviti kummeli kompressiga. Ja mis käitumist puudutas, siis loomulikult te hoidsite kõik distantsi, kes kandis maski, kes mitte, kes kindaid, kes mitte, aga üksteisega hoiti vahemaad ja kui vaja, siis lasti ka liftiga inimesed enne ära sõita ja alles siis tuldi ise lifti ja sõideti koju. Ja olid loomulikult ka mitmed põnevad lood või juhtumised või kuulujutud, näiteks mõnest tüdrukust, kes pakkus salakavalalt abi ja kadus siis koos kotiga või isegi raha ja ehetega. Aga sellist omavahelist nokkimist oli ka ja eriti saare rahvas, kes te nägite kurja vaeva, Saaremaal eriti ja siis hiidlased, kes nurisesid, et saarlaste pärast nüüd kõik sai lukku pandud ja nüüd peab hakkama veel kaugema
või veel õigemini lähema vahemaa tagant üksteisega suhtlema, sest ollakse ju harjutud sellega, et teist inimest nähakse väga-väga kaugelt. Et see eriolukord põhjustas ka omajagu huumorit ja see jõudis ka meie vastustesse. Et mida siis öelda selle võistluse kokkuvõtteks? Muretseti natukene oma lähedaste pärast, kindlasti aga riskirühmas olevate lähedaste pärast. Ja mul on hea meel tõdeda, et tegelikult enamik teist võis öelda, et minu lähedastest keegi haigestunud ja ka teie ise jäite vähemasti kroonviirusest puutumata, kui ka mõni teine külmetus kallal oli. Olid maskid, kindad, kätepesu, suhtlesite lähedastega, telefoni teel, kirja teel, video teel ja kui oli võimalik juba kokku saada, siis ka distantsilt saite kokku, saite omavahel suhelda, sest suhtluse puudus oli tõesti suur. Ei saadud ju käia, keegi meist ei saanud käia kuskil ringis või inimestega kokku saamas või sõitmas või ka saunas või kirikus või koorilaulus. Nii et see aeg oli ühtemoodi keeruline meie kõigi jaoks. Aga mis oli tore, oli see, et inimesed läksid palju loodusesse ja said vähemasti natukenegi metsas käia, mere ääres käia, tiigi ääres käia ja sellestki rõõmu tunda. Ja üks hea lause siia lõpetuseks kokku, et korona kinnitas maaelu väärtust ja selle eluviisi õigsust kriisi puhul. Nii et pärimuskultuur ei ole midagi muud kui üks väga tore ellujäämiskunst. Minu poolt suur aitäh teile vastamast ja siit edasi saavad sõna mõned nendest parimatest vastajatest, kes terviseküsimustikule vastasid. Aitäh!